Alhamdulillahi taɛala, wassalatu wassalamu ɛala rasulillah. A lmumnin, anda ma tellam, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. Akken nuɣ tanumi deg tedwilin-ayi i nettseǧǧil, mačči d tid yellan en direct, neɛtamed, yeɛni, ɣef tebratin i d-ttasen f ubrid n lpusṭa, umbeɛd mi tent-neɣra, ad tent-nexdem d iseqsiyen, wa deffir wa, u ad nǧaweb fell-asen akken msetbaɛen. Xaṭer balak ad tafem deg lǧawab-nneɣ, taswiɛt ad nǧaweb f akka, taswiɛt ad nǧaweb f akka, xaṭer d tibratin i d-yusan akken i d-usan iseqsiyen-nsent. Nekni neḥtarem imawlan n tebratin, nretteb akken i d-usan tebratin, akken i d-usan iseqsiyen deg tebratin. Kul yiwen ad t-nǧaweb akken f ayen yebɣa. Ad ɣ-iweffeq Ṛebbi, ncallah, ɣer wayen ara t-isserḍun, ncallah. Ad nebdu tadwilt n wass-a s useqsi i d-iqqaren: d acu n lḥukm win ara ixedmen l'ANSEJ, yeɛni ad d-yawi idrimen, neɣ ad d-yawi lwasail, ladawat, deg ubrid imi qqaren l'ANSEJ, yeɛni tecɣil ccabab. Ad k-d-iniɣ ma yella d ayen iɛeddan, uqbel ad tettwikkes lfayda, d 1% niɣ 0,5% niɣ 2%, d leḥram. Axaṭer ddewla tettak-d lemɛawana i yilemẓi, lbanka tettkeččem-d, tettak-d lemɛawana i yilemẓi-nni, umbeɛd mi ara ixelleṣ lbanka-nni, ad tt-ixelleṣ s zzyada, ad tt-ixelleṣ s lfayda. D tayi mi qqaren rriba, wayi d leḥram. Lakin asmi ddewla tenna-k nekk ad d-fkeɣ i umdan, i yilemẓi, s wayeg ara yexdem, s wayeg ara yexdem lmecruɛ, u ma yessefk-iɣ 100, ay d-irr 100. Ur ṭṭalabeɣ ara seg-s zzyada. Ma yella kra n zzyada, d nekk ara tt-iḥtamlen, yeɛni ddewla ara tt-irefden. Ihi annect-a i ulemẓi, ilemẓi-nni atan fkan-ak-d 100, ad terreḍ 100, d leḥlal. Ad d-iniɣ i yilemẓiyen, wid yesɛan deg ifassen-nsen ṣṣenɛa, bɣan ad xedmen lmacariɛ, ruḥet ad ken-iɛin Ṛebbi, xedmet, xir ma teqqimem deg iberdan, ad tettsennidem ɣer leḥyuḍ. Ad ken-iɛin Ṛebbi, ad ken-iweffeq Ṛebbi, ncallah. Aseqsi nniḍen, yenna-k yesɛa 400 melyun, iɛedda fell-as useggas, u yesɛa 200 melyun d ṭṭlaba. Amek ara ixelleṣ zzakat? Amek ara yessufeɣ zzakat? Tura ṭṭlaba-yi i tesɛiḍ akka 200 melyun, ad ten-txelleṣ deg useggas? Ma yella ad ten-txelleṣ deg useggas-nni, d tidak i d timezwura, ṭṭlaba i d tamezwarut. Mi tesɛiḍ 400 melyun, ssufeɣ ṭṭlaba-inek 200, ad k-d-qqimen 200, kečč ssufeɣ zzakat f 200 melyun. Xaṭer 200 melyun nniḍen mačči d agla-k, d agla imeṭluba. Fakka ddin-nneɣ yexdem-d liser. Yenna-k ur nettkellif ara lɛebd s snat teɛkumtin. Taɛkumt n ṭṭlaba, ad s-nernu taɛkumt n zzakat, s wayen d-illan mačči d agla-s. Ata win imeṭluba. Ddin-nneɣ yebna f ssuhula. Ihi kečč ssufeɣ ṭṭlaba-inek, kkes akkin 200 melyun, umbeɛd ssufeɣ kan ɣef 200 melyun, 200 melyun seg-sent 50 melyun zzakat. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ, ad fell-awen, ncallah. Yenna-k win ara iweǧǧlen ccfaɛ d lewter, umbeɛd tiẓẓalla ara deg lweqt. Tiswiɛin i tekker-d, yettẓalla-ten deg lweqt, tiswiɛin i teǧǧa-ten, ttruḥun. Tura ma yella bnadem yuɣ tanumi akka, taswiɛt ad iǧǧ ccfaɛ d lewter ad ten-iwexxer, umbeɛd tiswiɛin i tekker-d, yettẓalla-ten, tiswiɛin ttruḥun. La. Ẓẓal ccfaɛ d lewter deg lweqt n lɛica. Mi teẓẓuleḍ lɛica, ẓẓal ccfaɛ d lewter. Ttwexxir ara. Ɣas ma yella tesɛiḍ nniya, balak ad tekkreḍ, ma tekkreḍ ad tẓalleḍ nnafila, ẓẓal nnafila. Ur ttɛawad ara i ccfaɛ d lewter. Xlaṣ, teẓẓuleḍ-ten, ur sen-ttɛawad ara. Ẓẓal nnafila ayen ikteb Ṛebbi. Walakin ur ttaǧǧa ara. Sidna Abu Hurayra, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yenna-k, iweṣṣa-yi ucbiḥ, yeɛni Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iweṣṣa-yi, yenna-yi-d ur ggan ara alamma teẓẓuleḍ lewter. Xaṭer bnadem iṭṭes-ayi qqaren-as ssulṭan n lǧawariḥ. Mi ara d-iɣli f bnadem, ur iɛlim ara ma yella d-izmer ad d-ikker neɣ xaṭi. Xaṣṣatan win ur nuɣ ara tanumi, yeɛni win ur nennum ara belli tekker-d lweqt muɛeyyen deg yiḍ. Izmer lḥal ad t-iɣleb yiṭṭes, ad iruḥ alamma yecreq-d yiṭij neɣ alamma yesli adan n lefjer. Fakka ẓẓal ccfaɛ d lewter-ik deg lweqt, umbeɛd ay lweqt i d-tekkreḍ ẓẓal nnafila. Ma d win i d-itekkren kul yass, kul yass, kul yass, yuɣ tanumi, ɣas ur iɛelli ara rraba, xlaṣ yennum. Xaṭer win yennumen f kra, xlaṣ. من شب على شيء شاب عليه. Ma yennum kra bnadem, xlaṣ, ur yettruḥ ara. Imar-nni, maɛlic, ma twexxreḍ, ma yusa-d wussan, yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, iɣleb-ik yiṭes ur tekkireḍ ara, maɛlic, ulac fell-as. Mi d-tekkreḍ qbel lefjer cwiya, ẓẓal-it. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ, ad fell-awen, ncallah. Inna-k win ara iketben f nnesxa, yuɣ-d nnesxa ad tt-yefk d lehdiya i lɛebd nniḍen, yekker yekteb deg-s lehdiya, lihda. U yekteb deg-s dduɛa, meɛnaha ad hduɣ nnesxa-yi i flan, u ad ṭelbeɣ Ṛebbi, in ca Allah, ad t-iweffeq, u ad t-iḥfeḍ, niɣ ad t-yenfeɛ s Lqur'an-ayi yellan deg nnesxa-yi. Lektiba-yi ma d leḥlal neɣ xaṭi. Tura ma yella d tawriqt yellan tzad, ulac deg-s lektiba n Lqur'an, ulac fell-as, maɛlic, ma tketbeḍ lihda-yini, maɛlic. Walakin, ma yella tketbeḍ sufella n Lqur'an, yeɛni deg lhamec-nni n ṣṣeḥḥa n tewriqt deg wacu i yella Lqur'an, ilaq ad neḥtarem Lqur'an, ur nketteb ara, ḥaca win yellan yeqqar leḥkam, win yeqqaren, yeɛni, leḥkam n tejwid, niɣ leḥkam n tilawa, leḥkam-nni ilaq ad iɛeyyen lḥukm lfulani f lḥerf-nni yakan, akken i xeddmen tura beɛḍ nessaxi, ssufuɣen-d s lalwan, en couleur, umbeɛd deg lalwan-nni yella win iḥemqen, yella win ur neḥmiq ara, ɛla ḥsab lḥukm n tilawa. Win ara ixedmen leḥkam yeqqar d ttelmid, d anelmad yeqqar ixeddem akken, wayi maɛlic. Lakin lihda-ayi d dduɛa-ayi merra d ur nketteb ara ɣef tewriqt deg wayeg yella Lqur'an. Ma d tawriqt yellan tefreɣ zzyada, maɛlic, ma yella d ayen nniḍen xaṭi. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, in ca Allah. Inna-k, d taqcict, inna-k, akken tebɣu teẓẓul, akken tebɣu tẓum, akken tebɣu teṭṭuɛ, daymen tettḥussu tebɛed ɣef Ṛebbi. D iwacu akka? Acu ara kem-d-iniɣ a mmi? Iwacu akka i iɛelmen siwa kemmi? Ilaq ad tḥasbeḍ iman-im kemmini. Axaṭer ttxerxic n wannect-a deg wul n bnadem. Yiwen wass deg wussan, Sidna Ɛumer, ad irḍu Ṛebbi fell-as, iẓẓul deffir yiwen d limam, iẓẓul deffir-s. Qbel ad iẓẓalen, yexṭeb-d lxeṭba. Limam-nni ixdem-d lxeṭba, timeslayin i d-yenna d timeslayin yelhan, d Lqur'an, d lḥadit, d ttefsir, yettbeyyin-d d acu i yebɣa Ṛebbi zeg-neɣ, yeɛni d ayen yelhan. Bṣeḥ Sidna Ɛumer ur yettأثر ara, ulac kra i iḥerrken zzi-s. Asmi fuken taẓallit, iruḥ ɣer ccix-nni, yenna-yas: "A ccix, ayen i tenniḍ merra d lɛali-t. Bṣeḥ nekkini ur iأثر ara zzi. Tura nekkini imma liman-iw yeḍɛef, niɣ keččini liman-ik yeḍɛef. Yiwen zeg-neɣ atan yella zeg-s lxalel." Yekker yenna-yas ccix-nni, yenna-yas: "A Amir lmuminin, xaṭi, mačči d keččini," yenna-yas, "d nekk i iḍeɛfen." "Amek?" Yenna-yas: "Lweqt mi lliɣ qqareɣ-d lxeṭba-nni, ul-iw yella anda nniḍen. Lɛeql-iw yella yecɣel s wayen nniḍen. Xaṭer mehmum, sɛiɣ ccɣel, sɛiɣ anezgum, nekkini lliɣ ceɣleɣ seg unezgum-iw. Ayen i d-qqareɣ akken i nekkini ur t-ɛaceɣ ara." Yenna-yas: "Ɣas akka. Axaṭer ayen i d-iffɣen deg wul, yettruḥu ɣer wul. Ma d ayen kan i d-issuffuɣen deg iles, ur yettaweḍ ara ɣer wul. Yettruḥu ɣer yiles-nni, ɣer umeẓẓuɣ-nni berk." Ihi f akka, ma yella Lqur'an i teqqareḍ, ur tettأثireḍ ara yis, ur t-tessekcameḍ ara ɣer wul-im, ur txeddmeḍ ara lmejhud bac akken ad tɛelmeḍ d acu i d-yenna Lqur'an-ayi, d acu i yebɣa zeg-neɣ Ṛebbi subḥanu. Ansi ara tawiḍ ttأثir-a, ur tettأثireḍ ara. Xaṭer cciṭan iceɣɣel-ikem, iɛell-am d lxedma. Ayen i kem-d-iɛell cciṭan d lxedma, d ayen i kem-iǧǧan tettḥussuḍ s lbuɛd, ur teqribeḍ ara ɣer Ṛebbi, tbeɛdeḍ ɣef Ṛebbi. Eǧǧ annect-nni. Rewweḍ iman-im, derreb iman-im, xdem stage i yiman-im belli kul mi ara teɣreḍ laya, ad s-txedmeḍ lmonologue zdaxel, belli ad tfessreḍ deg ddihn-im, deg lɛeql-im, d acu i yebɣa Ṛebbi deg laya-yi, d acu i d-iṭleb zeg-neɣ deg laya-yi, ila axirih. Akka s wakka ad teɣreḍ, ad tɛiceḍ akken taẓallit-nni, ad tɛiceḍ layat-nni, u ncallah ad tḥusseḍ s lqurb ɣer Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Xaṭer Ṛebbi yettḥibbi lɛebd-is mi yettili yid-s, ur yettɣib ara fell-as. Xaṭer win ara ilin deg tẓallit, ul-is d lɛeql-is berra i tẓallit, am akken yestehzay. Ur yelli ara yeɛni d lmuxliṣ ɣer Ṛebbi subḥanahu. Xaṭer lukan yesɛa lixlaṣ ur ixeddem ara annect-a, ur yettaf ara lweqt bac akken ad yessecɣel s wayen yellan berra i tẓallit-is. Ihi kemmini, ɛic taẓallit-im, eǧǧ lɛeql-im, eǧǧ ul-im zdaxel n tẓallit-im, deg wayen teqqareḍ, ncallah Ṛebbi lɛalamin ad kem-d-ifk lxucuɛ, ad tḥusseḍ s lqurb n Ṛebbi subḥanahu. U Ṛebbi yeqqar: "واسجد واقترب." Yeɛni, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Ulac lḥala deg wayeg ara yeqreb umdan ɣer Ṛebbi annect mi ara yili deg ssujud. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ, fell-awen, ncallah. Inna-k, mi ara tekker ṣṣbeḥ, tettẓalla taẓallit n yiḍ s nnesxa. Ma yella iǧuz neɣ xaṭi. Taẓallit ukkel, win ara t-iẓẓallen s wayen yeḥfeḍ axir. Ama d nnafila, ama d lferḍ. Win ara yeẓẓallen s wayen yeḥfeḍ, yeḥfeḍ tasurt n Qul huwa Allahu, ad yettẓall yis, الحمد لله، قل هو الله كفوا أحد، الله أكبر. لم يكن له كفوا أحد، الله أكبر. D wiya xir. Ma yella bnadem ur iḥfiḍ ara, netta yebɣa ad iɣer Lqur'an, yebɣa ad yeɛlem d acu i yellan deg Lqur'an merra, nnafila, mačči lferḍ, nnafila, iǧuz. Iǧuz, d akken qqar ad ttẓallan deg ttarawiḥ, iǧuz ad teẓẓalleḍ nnafila deg yiḍ s nnesxa. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Nnak baba-s yesɛa rrateb s lɛumla, yeɛni s devise. U yettɛic yid-s, yeɛni yettɛic d mmi-s. U ayen i yesɛa akken d devise, yestenfeɛ yes-s siwa mmi-s-nni wacu i yella. Arraw-is nniḍen ur luḥqen ara. Ur ilaq ara imawlan ad ɛellen lḥif gar dderya. Yiwen ad s-fken, yiwen ur s-ttaken ara. Tura wayeɣ wacu i yella akka baba-s, ɣur-s i yedder, ɣur-s i, d netta i ixedmen fell-as, yeɛni d netta i s-iqeddcen, d netta i s-d-iqeṭṭun leḥwayeǧ-is, d netta i s-ixedmen lebɣi. Baba-s-ayi yesɛa idrimen, yebɣa ad iṣerref, ad s-yini a mmi, ddwa-inu, nekk ad k-d-fkeɣ idrimen-iw. Llebsa-inu, aɣ-itt-id s idrimen-iw. Lmakla-inu, aɣ-itt-id s idrimen-iw. Maɛlic. Wayi yefka-yas ayen ara s-d-ikfun d ddwa-ines, d llebsa-ines, d lmakla-ines, maɛlic, ulac fell-as. Ma yella mmi-s-ayi d aẓawali, ur iluḥeq ara iman-is, yerna-yas cwiṭ, imen d lxedma i ixeddem akka fell-as, terfed ay terfed akka, daɣen maɛlic. Bṣeḥ bac ad s-ifk kullec i nettan, wid nniḍen ad ten-iḥrem am akken ulac-iten mačči d arraw-is, wayi d leḥram deg ddin-nneɣ, ur ilaq ara bnadem ad iɛell lfiraq gar dderya-s. Ɣas yiwen ma yeḥdaǧ ad s-nernu kra n cwiṭ akka, axaṭer nufa deg-s lxir, nufa deg ixeddem fell-aɣ, irfed-aɣ, iqeṭṭu-yaɣ-d lecɣal-nneɣ, yeɛni nḍeyyeɛ-as lweqt-is, ad s-nefk kra n lmukafa'a, walakin wid nniḍen ur ten-ntett ara, ma d nitni d arraw-ik. Akka bac akken yawm lqiyama, bnadem ur d-itekker ara i lmal. Qqaren-d lɛulama, win ur nexdim ara leɛdel, lḥeqq gar warraw-is, ass yawm lqiyama ad d-ikker i lmal. Ur yezmir ara ad iɛeddi f tqenṭert-nni n ṣṣiraṭ. Tiqenṭert-nni n ṣṣiraṭ rqiqet, rqiqet akter n lḥedd n ulmus, akter n wenẓaḍ, ucekkuḥ. Ma yella yiwen yedda qbala, balak ad iɛeddi. Bṣeḥ yiwen ma yella imal ur yettɛedday ara, ad iɣli deg uzerdab n jahennama. D lḥaǧa yuɛren bac akken bnadem ad ixdem ttefriq. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: "سووا بين أولادكم في العطية." Xedmet lɛadala gar dderya-nwen, mi tefkem i dderya-nwen, mačči yiwen ad s-tefkem, yiwen ad s-tekksem. Tura ma yiwen yuklal ad s-ternuḍ cwiṭ, maɛlic, walakin s rriḍa merra n dderya-nwen. A lukan ijmeɛ-d arraw-ik merra, nni-as atni-asen a wladi, kunwi aql-aken tzemrem i yiman-nwen, tesɛim ixxamen, tesɛim dderya, gma-twen-ayi d netta i irefden, d netta i ixeddmen lecɣal-iw, d netta kada, ttḍeyyiɛeɣ-as deg lweqt-is, ay tsemḥem ad s-rnuɣ cwiṭ, maɛlic. Ur ḍunneɣ ara arraw-ik ad k-inin xaṭi a baba, ala, ur neqbil ara, ala, ur neqbil ara, ruḥ ad ixdem ayen i yexdem netta. Lakin bac akken ad txedmeḍ lfiraq, la. Lmebda tani ur k-ittayal, d agla-k ukkel. Idrimen-ayi, lminḥa i tettawiḍ akka, d agla-k, yiwen ur k-ittayal, alammi i k-irefden, yezmer ilaq ad k-irfed mebla lemzeyya-s, xaṭer d mmi-s, ayen yesɛa netta d agla-k. Akk ayen sɛan warraw-ik merra d agla-k. Akken i s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "أنت ومالك لأبيك." Walakin mi tefkiḍ i warraw-ik, ilaq ur txeddmeḍ ara lḥif gar-asen. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ, ad fell-awen, ncallah. Nnak deg Remḍan, yekker-d, yettɛudd belli mazal iḍ. Yekker-d deg ṭṭlam, yettɛudd mazal iḍ, yekker iṣeḥḥer. Asmi iṣeḥḥer, yettraǧu deg ladan, yettraǧu, yettraǧu, ulac ladan. Mi yeldi tawwurt, yufa tafat n wass. I tura d acu i t-ilezmen? Tura ma yella d ṣṣeḥ d lɣefla, ur tesɛiḍ ara ssaɛa, ur tesɛiḍ ara rrabay, ur tesliḍ ara i lmu'eddin, yeɛni telliḍ tegneḍ, mi tekkreḍ tettɛudduḍ d ṭṭlam, tettɛudduḍ mazal deg yiḍ, teččiḍ ɛla asas mazal d iḍ, yeɛni ur tettɛeddaḍ ara f lḥeqq n Remḍan, wayi tettusalayeḍ deg lqeṭyan, ass-nni imi tseḥḥrem akka, ilaq ad teqṭum, ad s-tɛawdem, ad tɣermem. D aya kan, ur tusalam ara deg tkeffart. Lakin ma yella tcukkeḍ belli yuli wass, keččini ur tettḥerraḍ ara, ur texdimeḍ ara, yeɛni lmejhud-ik bac ad tezdiḍ tawwurt, ad teẓreḍ ma yella d ṣṣeḥ yuli wass neɣ xaṭi. Tcukkeḍ beṣṣeḥ tkemmleḍ lmakla. Umbeɛd iban-d lḥal ḥaqiqatan deg wass i telliḍ, imar-nni tettusalayeḍ deg lqeṭyan akked tkeffart. Ẓer kečči lḥala deg wayeg i telliḍ. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ akked fell-awen, ncallah. Tenna-k tajaret-is tessers-d ɣur-s lamana. Asmi teḥdaǧ lamana-nni, nettat, yeɛni win i tin-iṭṭfen akken lamana, teḥdaǧ ad teqḍu leḥwayeǧ-is, ur tufi ara ansa ad tawi lḥaǧa-ines, tekker terfed lamana-nni, tezzenz-itt, teqḍa-d yis lecɣal-is. Mbeɛd, lamana tusa-d. Tenna-yas: "Err-iyi-d, efk-iyi-d lamana-inu." I tura amek i ilaq? Awalen, win i yeṭṭfen lamana i umdan, lmu'tamen-ayini, ilaq ur iṭṭas ara lamana. Zik-nni Leqbayel qqaren-as lamana tesbeɣ fell-as tgerfa. Xaṭer txun lamana, tesbeɣ, imsex-itt Rebbi, teqqel d tagerfa, teqqel d taberkant. Wagi d lmital kan, ɛla kulli ḥal. Walakin lamana tesɛa azal meqqer. Rebbi yeqqar: "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Rebbi yumer-iken-d, kul yiwen yeǧǧa-d ɣur-wen lamana, yefka-yawen-d lamana, ilaq ad tḥafḍem fell-as, mi tt-id-iṭleb ad s-terrem akken i wen-tt-id-yefka. D leḥram yiwen ad ittṣerref deg lamana, umbeɛd mi tt-yeḥdaǧ bab-is, ad nsawi akka, deg ukessar d usawen, ulac, umbeɛd ad k-tt-id-jabreɣ, umbeɛd truḥ-iyi, umbeɛd kada, wayi merra d lexdeɛ, d lxiyana, Rebbi subḥanu ur t-ittḥibbi ara, u ad iḥaseb bnadem fell-as. Ihi, bnadem ur ilaq ara, ma yella teḥdaǧeḍ, iwweḍ-itt wafus, teḥdaǧ, ur tufi ara ansa ara d-tawi kra, truḥ ɣer tjaret-is, ad s-tini: "A flansa, aql-i ḥdajeɣ, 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 ma yella i tsemḥeḍ ad ddmeɣ deg lamana-nni-inem, ad tt-zzenzeɣ, umbeɛd ad kem-tt-id-rreɣ." Ma tsemmeḥ-as, tenna-yas: "Ih, maɛlic, maɛlic." Ma yella tenna-yas: "Ala, ala." Walakin ur tettṣerrif ara kan weḥd-s, annect-agi d lxiyana. U ilaq ad s-ṭemneḍ lamana-yi. Tura ass-a, mi tt-iṭleb-itt bab-is, tt-iṭleb-itt lall-is, ilaq ad tt-id-tawiḍ. Ad tezzenzeḍ lḥaǧa i tebɣiḍ ad tt-id-tawiḍ, niɣ ad truḥeḍ ad tt-id-tawiḍ d areṭṭal, neɣ akken i kem-iɛjeb. Lmuhim, ilaq ad s-terreḍ lamana-ines i lall-is. D leḥram fell-am ad txedɛeḍ, u ad s-tiniḍ ur kem-ttarraɣ ara, ur sɛiɣ ara, ulac. Lamana-inem ilaq ad s-terreḍ i bab-is. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Yenna-k daɣenni, lamana-nni, arraw-is ɛelmen yis. Yeɛni, tesɛa dderya, arraw-is ɛelmen belli flansa ters-d ɣur-s lamana. Tura yemma-tsen-ayi tettṣerref deg lamana, tezzenz-itt, teqḍa-d yis leḥwayeǧ-is, umbeɛd temmut. I tura arraw-ayi-ines, ma yella ad ṭṭemnen, anɛam, ma yella wwin-d s lexber, ɛelmen, ma yella sɛan nnif, bɣan ad selken yemma-tsen, ad ṭṭemnen, ad d-qḍun lamana-nni, xellṣen, ad s-rren lamana i lall-is. Aql-aken tɛelmem belli d lamana, ḥaqiqatan, ur tcellef ara, ur teskaddeb ara fell-awen. Ur n-d-nenni ara belli nekk ǧǧiɣ-d ɣer yemma-twen lḥaǧa, kunwi ur teɛlimem ara yes. Lukan ur teɛlimem ara, tzemrem ad s-tinim nekni ur kem-nettamen ara. Ulac, ur ɣ-tt-nenni ara yemma-tneɣ, ur kem-nettak ara. Lakin kunwi tɛelmem. Ihi ilaq ṭṭlaba-nni ad txellṣem am wakken yemma-twen mazal-itt tedder. Wa ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Nna-k ixeddem d abulanji. Argaz-ayi ixeddem d abulanji. U deg Remḍan yeḥma lḥal. Abulanji ixeddem deg lkuca, yeḥma lḥal, yettfad. Tiswiɛin yettḥessem fell-as lḥal, itess aman. D acu d lḥukm n wannect-a? Tura nekni lɛulama, ɛla kulli ḥal, fkan-d lfetwa deg lḥaǧa igan am ta. Yiwen lweqt i ixeddem lxedma taẓayant, tesɛa lmacaqqa meqqret. Ma iẓum ur yesɛi ara lǧehd, ur yesɛi ara lqewwa, ur yezmir ara ad ixdem lxedma-nni, yezmer ad s-ɛesqen deg lxedma. Am wid ixeddmen zik-nni xeddmen deg lmina, deg lmenǧem, lɛulama ftan-asen, nnan-as ma yella ur tezmirem ara ad tẓumem, ččet. Am ifellaḥen i imeggren niɣ sterwaten deg unebdu. Ma yella Remḍan deg unebdu, nutni ur zmiren ara ad sterwten akken-nni, niɣ d lḥemman, d iṭij, d azɣal, yeɛni ttfaden, ila axirih. Lɛulama ftan-asen, nnan-as tzemrem ad teččem, lakin ad tɣermem ayen teččim umbeɛd. Akken daɣen i wayi i ixeddmen akka deg ubulanji, tura ma yella lxedma-ines yeḥma lḥal aṭas, teskefl-it tidi bezzaf, yettfad aṭas, ur yezmir ara ad ikemmel akkenni lxedma, yezmer lḥal ad mu yeswa ara ad immet, ad isew, ad isew, ad iɣrem, ass-nni mi yeswa akkenni, ad t-iɣrem ass nniḍen. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ, fell-awen, ncallah. Win ara yesɛun ṭṭlaba, umbeɛd ur yezmir ara ad ixelleṣ ṭṭlaba-nni. Ya tara win i s-ittayalen akkenni, yezmer ad s-ifk zzakat, yeɛni ad s-iḥseb ṭṭlaba-nni d zzakat? Nɛam, ijuz, win ittusayalen, yedker-it-id Rebbi deg lmaṣarif n zzakat, yenna-k: والغارمين. والغارمين, yeɛni wid ittusayalen deg ṭṭlaba, reṭṭlen-d, ḥdajen ad ččen dderya-nsen, niɣ ad dawin dderya-nsen, niɣ ad bnun i dderya-nsen, amek ara ten-sdurin, ila axirih. Umbeɛd ẓẓayet teɛkumt fell-asen, ur zmiren ara ad xellṣen ṭṭlaba-nsen, ijuz ad sen-nefk zzakat bac akken ad xellṣen ṭṭlaba-nsen. Ma yella win i s-ireṭṭlen akken yettayal-as, u yeɛlem netta ur yezmir ara ad t-id-ixelleṣ, ula ansi t-id-ixelleṣ, mi d-iwweḍ lweqt n zzakat, yezmer ad s-yefk zzakat-is, ha zzakat-ayi, xelleṣ-iyi-d wayen i k-ttayaleɣ. Akken i yezmer ad s-yini, hata lḥeqq-ayi n zzakat, fi ɛuḍ ad k-t-id-fkeɣ, atan ad teṭṭfeḍ deg wayen i k-ttayaleɣ. Atan inu xlaṣ, deg wass-a d asawen ur k-ttayaleɣ ara, ma yella zzakat tesseɣreq merra ddin-is, inu ur k-ttayaleɣ ara, xlaṣ, ulac fell-ak ṭṭlaba. Ma yella zzakat-nni aqel n ṭṭlaba, ad s-yini atan yegra-yak-d waya d waya. Atan sɛiɣ zzakat, nekk ttayaleɣ-ak 20 melyun, zzakat-iw 15 melyun, hata 15 melyun-ayi xlaṣ, ɣlin deg ṭṭlaba-nni, tusemma d zzakat, qqimen fell-ak 5 imelyan. Yezmer ad t-ixebber akka daɣenni, annect-a merra ijuz, ncallah, u ad iqbel Rebbi fell-aɣ akked fell-awen, ncallah. Sɛan zzit uzemmur, umbeɛd mi t-neqlen deg umkan ɣer umkan, ufan aɣerda, akramakumullah, yemmut deg-s. Yemmut zdaxel n tsebsit-nni, niɣ ucbali-nni, niɣ kada, n txabit-nni. I tura d acu d lḥukm n zzit-nni? Ma yella deg ccetwa, yejmed zzit, yejmed, yeɛni ulac kra ara d-ikecmen seg-s, yejmed. Lukan ad nebru i lḥaǧa akka-yi, ur tkeččem ara. Aɣerda-yi yemmut sufella n zzit-nni mi yejmed. Ad nekkes kan akka lǧiha-nni merra anda yemmut uɣerda-nni, ayen iqqimen d leḥlal ad t-nečč. Lakin ma yella zzit ur ijmid ara, yella yettazzal, umbeɛd ikcem uɣerda zdaxel n zzit merra yemmut.